Ya keimah nih chim bantuk in ala thil kong in pehtlai biachimnak kan ṭha mi ca tampi ka ruah timi kha van chim ka duh. I a zeizong ah dah la thil kong chim ka duh ti si ahcun mi tampi nih khan la thil kan i tuah awk a si ti lo. Khrihfa Khrihfa kan si la thil ti hna cu kan tuah awk a si ti lo ti a si caah khan kan i tuahnak ding a ruang le cun a zeiruang dah kan i tuah lai timi le cun kan i tuah lo timi bia hi khoika dah rak ra timi kha tuni caan ah chim kaa timh si i atu ah ka tam minute panga kan peng ti la ka rak hal lio hna ka ti minute pahra hlei nga kan la nan ngei la maw kan ti hna le aw ngah ko la ti la tu ah khan aw minute 12 pasarih maw ti si ahcun atu hi ka bia zong hi ten pa bang a hau la i sia a si ko chung ka van chim lai. Pathian nih Lai miphun hi miphun pakhat ah kan sermi kan si i miphun pakhat kan si khawhnak ding caah cun thuam le holh le lam te hna hi ngeih dih cio kan si. I minung zong hi pumkhat kan tlin khawhnak ding caah cun kan mit le kan hnakhaw le kan kutting ke in ha um dih ve. Hi kan pum chungah pakhat a tlau sual a si ahhin cun pumtling lo hi kan si. Mah ve bantuk cun Laimi nih kan ngeihmi kan Lai miphun nih kan ngeihmi phun kip chungin pakhat kan thlau sual a si ahcun miphun pakhat tling lo kan si lai. Cun atu a ṭhekhat cun ka chim bantuk khan ton deuh ka chimmi bantuk khan Lai thil ti cu ka pek mi a si kan ti tuah ti lo ding a si kan ti i Oslo lei hna le bang ahcun Lai thil an hlot ti thawng kan thei. Hi kong ruah hi ngaihchia ngai te a si. Mah le miphun thil a dohmi, mah le miphun thil a duh lomi le mah le miphun thil a rem lomi zei a rem lomi le a hlonmi cu tu tiangah keimah ka theih khawh tawk ahcun Laimi lawng kan si rih. Hi hi a zei ruangah a si hnga timi hi ruah ngaihchia ngai te a si. A tak ngai te ti ahcun Lai thil a rak ratnak kong a relmi zong kan um cio kho men. Hi Lai thil a rak ratnak hi Matupi peng i Simi khua i an khua bawipa Pu Tho Khe timi le khuachin nu an i komhnak in a rak chuak timi si kong hi. Pu Tho Khe cu um dang a rak um taktak ko le nain an ṭial ning a tuanbia a kal ning le a theory zoh tikah zumh awk a tlak lomi le a taktak a si ko tiah van cohlan awk a tlak lomi thil hi tampi hi um a konglam van rel tikah sihmanhsehlaw ka kha kong kha cu ka chim ding ka chim lai lo i a caan zong kha si rih lo caah chim ka duhmi cu a duh le khuachia pekmi zong ka si ko seh, a duh le Lucifer pek le Lucifer pekmi zong ka si ko seh, mi zei bantuk pekmi hmanh khi va si hna selaw kan hngalh ding pakhat a simi cu hlan i kan an rak hman ning le atu kan chin kan hman ning kan hman mi hi aa khat lo timi a si. Namte zong khi a ṭhenkhat nih cun mitha misual mi nih cun mithanak ah an hman i kannih nih cun mehriamnak ah kan hman kan hman ning kha aa khat lo. Mah ve bantukin kan Lai thingphung zong kha kan pi le kan pu nih zupu he rak aunak zong an rak hman ko lai. Sihmanhsehlaw kannih nih cun zeitindah kan hman ti si cun miphun caah khan kan hman i kanmah kan miphun a dawhter tuk caah khan kan hman. Cucaah cun khakha kan hman awk zungzal ka si. Sianginn a kaimi nih sianginn cawngfang aa hruk tikah A cu sianginn a kaimi si ti kan hngalh i ralkap nih uniform na hruk tikah A cu ralkap si ti kha kan hngalh. Mah ve bantuk cun kan Lai thilthuampi zong hi Laimi kan caah uniform pakhat a si. Hi Lai thil a dohmi le a duh lomi cu zei he dah kan i lawh ti a si ahcun ralkap a tla tung i ralkap khuang aa hruk lomi he kan i khat. I ralkap khuang aa hruk lomi ralkap a si ṭung i ralkap khuang aa thuam duh lomi aa thuam duh lomi cu ambulance chawnh in hro he check bu khi a si. Cun Lai thil hruk ti lo ding timi hna hi a hram taktak an rak rak si zei dah si ti si ahcun Mirang pawl missionary an rak ratnak in rak thawkmi si. Reverend Thang Tin Sum nih a ṭialmi cauk Keimah Khuate Fa timi internet ah Sanno Thum nih a ṭial chinmi a bultan ka relmi ahcun hlan kan pipu chan ah a rak sung a rak sung bikmi thil cu Lai thil hi a rak si ti si. Pathian biaknak ah maw, ni sunglawi ah maw, a biapimi ni pakhat khat um tikah Lai thil kha rak hman zungzal kha rak si ti si. Hi an rak an rak sunlawih tuk. Sihmanhsehlaw Mirang pawl missionary an rak rat tikah an timi cu Khrihfa si nan duh ahcun nan hla na aw lai, nan hla na sa ti lai lo. Cunin nan khuang nan tum ti lai lo. Cunin cunin nan sam kha nan tan dih lai i cunin nan thilthu nan lai thilthu vialte nan rak hlawt dih lai tiah an rak ti hna. E, cunin kanmah kan thu bantuk tein nan nan hruk lai i tiah an rak ti hna. Hi zawn ah chim ka duhmi cu Lai thil rak rit ko ding timi te hna hi Mirang pawl nih an rak chimmi bia a si. Kha an rianṭuan ning kha Mirang pa ralbawi pakhat nih a zoh lengmang tikah timi cu kum a sau hnu kum kum a sau hnu ah Lai miphun hi Lai miphun nih an miphun an miphun sinah hi an zahpi lai i a donghnak ahcun nunphung a ngei lomi nunphung a ngei lomi miphun ah nan canter te hna i tiah ralbawipa nih Mirang ralbawipa nih missionary pawl a rak ti hna. I hi zawn ah chim cu hi zawn ah chim duhmi dah si ti si ahcun kha an rak thimi bia pawl kha Khan khan rak ti ning kha miphun dawtnak rak ngei hna selaw e tiah rak phun ding hna selaw atu ah Lai miphun hi miphun miphun tlau kan si hnga i miphun lo miphun pakhat tling lo ti kan si hnga. Atu ah hi bantuk dirhmun kamah atu kan Lai miphun nih kan phanhmi dirhmun hi atu in kan phan kho ngai maw ti hi ruah ruah ngai ngai te um. Cucaah cun ka kha miphun an rak dawt tuk caah khan Lai miphun dawtnak an ngeih caah kha an chim ning khan rak tuah dih lo an rak um i Lai thil te pawl hi an rak i kam atu tiang zongah Lai thil te hna hi kan i ngeih kan i ngeihnak hna a si. Nain a poi ngaimi cu atu chan ah kha Mirang pawl nunphung a hrawktu bia Mirang pawl cu anmah nih nan Lai thil thu nan hlawt lai timi hna lawng kha Mirang pawl a bia an si tiin kan lak ding cu si lo. Hi ca ti si ahcun minung an si ve i ai palh khomi an si. Cun hika zawn zong hi miphun minung miphun pakhat nih an i ngeihmi nunphung thlauter a timi thlauter i timh hi an rak palhnak pakhat te cu a rak si ve. Nain atu chan ah poi ngaimi thil pakhat cu zeidah a si ti si ahcun kham bia nunphung a hrawktu bia kha zeitete in dah a rak tlung ṭhan i Ebola zawtnak virus bang a hong hong kap le atu ah mi tampi nih mi ṭhen tampi nih Lai thil hna hi kan i hruk awk si lo, kan i tuah awk a si lo, cucun a si, kha kha a si kan ti i atu ah Lai thil hna hi kan duh lo kan hmuhnak hna a si. Hi tikah hi tikah ruah ngai ngai a haumi cu miphun pakhat nih kan ngeihmi thil hi kan hlonh lai maw silole kan kilkap in kan ṭhanchoter lai dah timi hi kan i ruah awk pakhat a si. Cun a poi tuk ah tiah ka ruahmi pakhat bak hi dah a si ti si ahcun kan Lai miphun thil hi kan duh lo i hlonh ding a si, a ṭha lo e kan ti na tein Mirang thuam vial sui na kai hi cu kan duh ngai hoi fawn. A zei ruangah dah kanmah kan Lai thil vial hi hlonh in thlau kan timi mi ramdang thil vial hi kan lak hna timi hi ka khuaruahnak a hmet tuk caah si hnga ka ruahnak a phan bak lo. Cucaah cun kanmah mirang mi ramdang miphun an thil hi kan thua kan lak a si ahcun kan Lai thil chinchin cu a zei ruangah dah kan lak lai lo i a zei ruangah dah kan hlonh la? Cun tuan deuh ka chimmi bantuk khan kanmah kan Lai thil hi zapu hi ramnak an hmanmi a si kan ti a tak ngai ti ti a si cun thuk deuh in kan van kal kan van kal a si ahcun Kawlram kan um lio a si atu zong Kawlram va tlung usih kan hman ding cu Kawl tangka kha si. Khi Kawl tangka khi Kawl tangka khin zeidah a cuang phungki pawl an cuang khi a sullam zeidah a si ti cu kan theih ko lai. Sihmanhsehlaw kan hmang ṭhiamṭhiam ko lo maw? Cun in kanmah Laitlang ah phungki kan dam lo tikah phungki sinah kanmah i piah ko lo maw? Khi bantuk pawl tu hna khi kan Lai thil a lak na chia mi thil an si. Cun in mah nak thuk deuh chinchin kan van kal a si ahcun atu kan chan i kan hmanmi bia tahchunhnak ah Pathian timi biafang cun in Bawipa timi biafang hna le kan khamh ko kan huppheng ti bantuk kan thangṭhat timi bantuk a fawinak an ti ahcun thlacamnak i kan hman bikmi bia pawl hna khi a tak ngaingai ti si ahcun kan pi le pu chan i thil le lung an rak biak lio an rak hmanmi bia vialte rak si dih hna. Khi tikah kan pi le pu nih thil le lung biaknak an rak hmanmi a si tiin kha bia vialte kha kan hlonh lai maw? Kha bia vialte kha lak lo maw kan um lai? Lai thil kan hlonh ding le lai thil he kan i tuah lo kan ti si cun kha bia vialte kha hlonh in hlonh thar kha lak ding a si. Sihmanhsehlaw a zei ruangah dah kha bia vialte kha kan hlonh lai lo ti a si ahcun hlan i an rak hman nak phun le atu ah kan hmannak phun aa dang. Hlan ahcun thing le lung sin ah an rak hman ko lai, sihmanhsehlaw kan nih nih cun kan hmannak cu a nungmi Pathian biaknak ah kan hman. Mah ve bantuk cun kan Lai thil zong kha hlan ahcun khati khan an rak pit ko lai nain atu ahcun miphun ca le mi kanmah Laimi tette ah kan pi atu Laimi a si ah kan ti caah kan hmanmi thil a si. Miphun vialte nih hi vawleicung miphun vialte nih kan ngeihmi thil pathum aa khat dih um i an sining bal an i dang dih. Cu hna pathum cu mah le miphun holh, mah le miphun lam, mah le miphun thilri hi hna pathum hi kan ngeih dihmi thil an si. Hi hna pathum hi um hna selaw hi vawleicung mi vialte hi miphun pakhat lawng kan si hnga. Sihmanhsehlaw a zei ruang ah dah nang Norway na si, nang Kawl na si, nang Lai na si ti hi a zei ruang ah dah kan um ti cu kha pathum nih khan a kan thleidan. Atu ah tahchunhnak ah Lai thil ang pi khi a pi in ka lang kan hmu selaw kan kan hmu le cangka A nih cu Laimi a si kan ti colh lai. Norway pa nih aa hmuh ah khin Laimi a si kan ti lai. A zei ruang dah ti si ahcun hi kan thilthuam hi Laimi ti a chim lengmangtu miphun sang hna le miphun lianngan hna hmaiah Laimi ti a chim pengtu kan thilri a si. Cucaah ruang ahcun hi kan thilri kan thilthuam hi Lai miphun kan dawt taktak a si cun thau le duh lo lei si loin a kiltu kan kilkap i kan ṭhanchoter ding tu le a tlau ding tu man kha kan rat i a ṭha lomi tu kha kan ṭhatter lehlam ding kha kha a si. Cucaah ruang ahcun Lai miphun kan dawt a si ahcun hi bantuk an miphun kanmah Lai miphun nih kan i ngeihmi thil hi tuan deuh ka chimmi bantuk kan kan kilkap awk a si i Lai miphun ka dawt kan ti cu kan kaa lawng nih a chim ka si lo i kan tuahsernak a langh a hau i cu kan tuahsernak chung ahcun kan Lai thil ti hna kan kilkap le Lai thil ti hna hi hi bantuk in thohthau le si kan kilkap le ti a kilkap le ti kan si hi Lai miphun pakhat kan dawtnak a ngan taktak mi pakhat a si timi kha a donghnak bik ah chim duh tam ti ka lo.